Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob, kuv yog Laj Lim ntawm Hmoob Moj Them. Qhov chaw nrhiav kev sib ntseeg, sib pab, sib hlub, moj them nqag kav rau peb haiv Hmoob. Nws yog kuv li sam xeeb los muab peb li keeb kwm nthuav tawm rau peb ib tsoom Hmoob mloog, kom peb paub tias peb yeej yog ib haiv neeg zoo, muaj peev xwm heev, thiab muaj keeb kwm los lawm ntev heev. Ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob, hnub no kuv yuav rov tham txuas mus ntxiv txog kob rog uas huab tais Swv Xab Pov, huab tais Vwj Paj Yias, thiab nws ob tug tub coj ib tsoom Hmoob sawv tua Suav nyob xeev Huj Naj, Kis Tsawb thiab lwm lub xeev, xyoo 1795 txog xyoo 1806. Li hais dhau los lawm, kuv yuav xaiv ib co thawj coj thiab thawj hauv rog ntawm kob rog no los piav rau nej mloog, kom nej sawv daws paub meej tias peb Hmoob yeej nyob muaj huab tais, muaj nom muaj tswv, muaj thawj hauv rog, muaj teb muaj chaw yav dhau los lawm. Ib tug thawj hauv rog tseem ceeb heev ntawm kob rog no xyoo 1795 txog 1806 yog Vwj Thiab Paj, nyob rau lub zos Sub Mam Txaij hauv xeev Huj Naj. Vwj Thiab Paj yog ib tug hluas tshaj plaws ntawm Hmoob cov thawj coj thiab thawj hauv rog nyob rau kob rog no. Nws muaj 23 xyoos xwb thaum lawv sawv rog, tab sis nws yog tus uas tawv heev thiab tua Suav rog tshaj plaws li. Xyoo 2003, kuv kuj tau tuaj txog rau ntawm Vwj Thiab Paj lub zos. Tej neeg zej zog no mas qhib siab lug thiab zoo siab hlo tham txog Vwj Thiab Paj, uas yog lawv sawv daws ib tug cawm seej 200 xyoo dhau los lawm. Nyob ntawm lub zos no, nws muaj ib lub pas dej uas thaum ub Vwj Thiab Paj tau da dej rau ntawd. Tej neeg zej zog no hais tias thaum nws da dej, cov neeg nyob ib cag saib mas pom ib tug nees nrog Vwj Thiab Paj nyob rau ntawm no. Tab sis tus nees no tsis noj zaub li, nws noj xuab zeb nkaus xwb. Peb xyoos tom qab sawv daws pom li no, huab tais Suav ib txhab qoob cia li nqig tas nrho lawm. Tej qhov no kuj zoo li yog dab neeg xwb, tab sis Vwj Thiab Paj yeej yog peb Hmoob ib tug thawj hauv rog zoo heev, ua roj los yog roj Hmoob, ntshav los yog tseem tseem ntshav Hmoob. Thaum Suav rog tuaj txog rau ntawm Sub Mam Txaij no, tuaj nrhiav tua Vwj Thiab Paj, cov Hmoob dag tias hauv qab lub pas dej no muaj ib lub qhov mas Vwj Thiab Paj nkaum rau hauv lub qhov ntawd lawm. Cov Suav rog thiaj tho ob lub qhov pob zeb rauv roj kom pom kev nyob ua hnub ua hmo zov ntes Vwj Thiab Paj. Ib lub pob zeb mas tawg tas lawm, tab sis ib lub tseem nyob ruaj ntseb rau ntawm no, thiab yuav nrog Vwj Thiab Paj li keeb kwm sib puag nyob mus lawm yav pem suab. Vwj Thiab Paj niam thiab txiv tuag lawm ntxov, lawv tsuas muab tau lub npe rau nws xwb. Lub koob nws yog tus nrhiav, yog tus tsim. Tom qab no, Vwj Thiab Paj loj hlob los ua ib tug Hmoob tseem ceeb heev. Nws yog ib tug ntawm cov thawj coj uas mus sab laj nyob lub zos Yaav Pob Txaij, thiab tau sib koom siab haus ntshav cog lus sawv tua Suav. Keeb kwm hais tias Vwj Thiab Paj mas tua rog heev tshaj plaws thiab yog tus tawv tshaj plaws. Vwj Thiab Paj lub npe kuj muaj ntsiab lus zoo heev. Thiab mas txhais tias ntuj, Paj mas txhais tias ib nrab. Thiab Paj txhais tias ib nrab ntuj, ntau nqe tias ib nrab ntuj yog huab tais Suav li, ho ib nrab ntuj mas yog Vwj Thiab Paj li los yog Hmoob li. Lub 9 hli ntuj xiab 23 xyoo 1795, Vwj Thiab Paj raug Suav rog muab vij tag thiab ntes tau nyob rau ntawm lub zos Kaub Tuj Txaij. Suav muab nws ua tus ris Hmoob lub txim, thiab coj nws mus tua nyob rau pej ceeb rau huab tais Suav saib. Sawv ntawm huab tais xub ntiag, Suav rog yuam kom Vwj Thiab Npaj txhos caug pes huab tais. Vwj Thiab Npaj tsis kam txhos caug li. Thaum nyob tom tshav rog los yeej tawv heev. Thaum nyob kiag hauv Suav rog lub xib tes, sawv nrheev ntawm huab tais lub xub ntiag, los Vwj Thiab Npaj yeej tsis ntshai tuag li. Suav rog thiaj muab Vwj Thiab Npaj txiav caj dab tuag lawm. Zoo li yog dab neeg thiab xwb, tab sis tiag tiag peb Hmoob yeej muaj cov thawj coj, thawj hau rog ntau ntau tus tau hla tej kev nyiaj ntxeem, tej kev txom nyem no dhau los lawm, peb Hmoob thiaj nyob muaj koob muaj npe los txog rau niaj hnub nim no. Xyoo 1985, nyob rau lub nroog Laj Xab, cov nom tswv thiab ib tsoom Hmoob twb puab tau ib tug pej thuam pob zeb los hwm thiab los nco txog Vwj Thiab Npaj. Lawv puab nws rau ntawm Laj Xab no vim nws nyob ncaj kev rau sawv daws tuaj xyuas. Tab sis cov nom tswv Hmoob hais tias lawv twb ua ntaub ua ntawv tiav tag lawm, lawv yuav muab tus pej thuam no tshem mus rau tom Vwj Thiab Npaj lub zos Su Mam Txaij. Lawv yuav coj mus rau tod thiaj yog nws lub zos thiab thiaj yog zos Hmoob xwb xwb. Qhov no yog ib qho piv txwv ntawm Hmoob txoj kev ras xeev ua Hmoob. Ib tug neeg zoo li Vwj Thiab Npaj mas leej twg los twb hwm nws thiab saib nws ua ib tug qauv zoo qhia rau lawv tej me tub me nyuam ib txheej dhau ib txheej. Nws tus yeeb ncuab los yeej hwm nws, ntshaw tus neeg zoo li nws uas muaj tib lub siab muab tag nrho lub dag zog, lub tswv yim thiab txoj sia los tiv thaiv thiab tuag rau nws haiv neeg. Vwj Thiab Npaj yuav nyob nraim hauv Hmoob li keeb kwm nrog cov txiv neej Hmoob uas muaj lub siab tawv, muaj peev xwm thiab zoo siab hlo muab roj muab ntshav tiv thaiv peb haiv Hmoob kom peb txhob ploj mus. Dhau li ntawm huab tais Swv Xab Pov thiab thawj hau rog Vwj Thiab Npaj lawm, tus cawm seej thib peb yog Swv Liaum Teej. Swv Liaum Teej yog tus thawj Hmoob nyob rau lub zos Taj Txaj Yeev, nyob xeev Kim Tsawb qaum teb sab hnub tuaj. Tom qab sawv rog tau tsis ntev, Swv Liaum Teej yog huab tais Vwj Paj Yias tus thawj hau rog uas tau nrog huab tais Vwj Paj Yias, nws ob tug tub thiab ib tsoom Hmoob ua ke tua Suav rog, ua ke tuag, ua ke lwj rau ib cheeb tsam ntawm huab tais Vwj Paj Yias lub zos Pheej Looj. Xyoo 1794, Swv Liaum Teej yog tus yuav tau ib thooj ntaub liab coj los rau cov poj niam Hmoob muab xaws ua tsib tug chij. Kwv tij Hmoob ntau lub zos tau tuaj sib sau rau ntawm lub zos Taj Txaj Yeev, thiab npaj mus tua lub nroog Xoob Thaum nyob li 70 kilomev rau sab qab teb. Li hais me ntsis dhau los lawm, ob hnub ua ntej qhib tua Xoob Thaum, 300 ntau tus tub rog Suav twb tuaj vij Swv Liaum Teej lawv lub zos rau lub ib hlis ntuj xiab 16. Kob rog xyoo 1795 txog 1806 thiaj pib kub hnyiab ntawm lub zos no mus. Swv Liaum Teej tus poj niam raug tua tuag kiag rau ntawm kob rog no. Muaj cuaj tus kwv tij Hmoob raug Suav ntes tau thiab muab tua rau ntawm tshav puam rau sawv daws saib. Ib tug kuj yog Swv Liaum Teej tus dab laug Loov Laum Tsaab. Swv Liaum Teej kuj muaj peev xwm muab Suav plaub tug hau rog tua tuag kiag rau ntawm no, ua ntej lawv khiav tawm mus rau xeev Huj Naj. Huab tais Swv Xab Pov thiaj coj tau 900 tus tub rog Hmoob nrog Swv Liaum Teej rov tuaj tua Taj Txaj Yeev rau lub ib hlis ntuj xiab 22. Thaum kwv tij Hmoob hnov tias Swv Liaum Teej lawv rov los lawm, sawv daws sawv qhov ub qhov no los sib pab. Swv Liaum Teej thiaj muab nws cov tub rog faib ua plaub pab mus tua nroog Xoob Thaum, tua lub yeej rog Phab Swv Yeev, thiab tua lub yeej rog Tseeb Taj Yeev nyob tsis deb ntawm no rau sab qab teb. Xoob Thaum yog ib lub nroog loj nyob rau qaum teb sab hnub tuaj hauv xeev Kim Tsawb. Lub 2 hlis ntuj xyoo 1795, Swv Liaum Teej tau coj tub rog tuaj tua tau kiag lub nroog Xoob Thaum no. Cov Suav rog thiaj khiav tawm mus rau saum lub roob Yuaj Laum Thuav nyob kiag ntawm ntug nroog rau sab qab teb. Lub roob no tsuas muaj tib txoj kev nkag mus rau saud xwb. Cov ntsa tsua mas ntseg heev, tib neeg nce tsis tau li. Swv Liaum Teej lawv thiaj tua lub roob Yuaj Laum Thuav no tsis tawg. Lawv nyob zov tau ib nrab hlis thiaj mam li thim tawm thaum Suav rog hauv xeev Kim Tsawb, Xim Tshuas thiab Yuj Naj tuaj txog coob heev lawm. Swv Liaum Teej yog ib tug thawj hau rog uas muaj peev xwm heev, nws rab ntaj tseem loj tshaj huab tais Vwj Paj Yias rab. Nyob rau ntawm nroog Xoob Thaum no, kwv tij Hmoob thiab tsoom fwv tseem khaws tau Swv Liaum Teej rab ntaj ceev tseg rau hauv ib lub chaw khaws teej tug qub. Tau tsis ntev dhau los no, lawv nyuam qhuav nrhiav tau Swv Liaum Teej rab ntaj no nyob rau ib cheeb tsam tom Pheej Looj. Xyoo 2003 kuv kuj tuaj txog rau ntawm no thiab pom nws rab ntaj no. Lawv twb tsis tau muab khaws cia zoo, tseem tso hauv plag tsev xwb, peb thiaj li kov tau thiab yees duab tau. Swv Liaum Teej rab ntaj no hnyav 127 cib, uas yog 63.5 kilogram los yog 139.7 pound. Nws rab ntaj no yog tib hom ntaj li huab tais Vwj Paj Yias rab, tab sis nws tseem loj tshaj thiab hnyav tshaj huab tais Vwj Paj Yias rab lawm 40 pound. Peb ntau leej nqa tsis tau, txhob hais txog qhov yuav dhia nrog los yog tua nrog rab ntaj no. Tej laus tej dab neeg uas hais txog peb Hmoob tej txuj ci tes taw txheej puag thaum ub, hnub no plov meej tias nws muaj tseeb tiag tiag. Dhau li Swv Liaum Teej rab ntaj lawm, nws tseem muaj ntau yam khoom txog peb Hmoob nyob rau hauv lub tsev khaws teej tug qub no. Tej yam kuj qub txog 400 500 xyoo. Muaj ib cev khaub ncaws nyob rau hauv no, lawv hais tias yog ib tug huab tais Hmoob cev. Tam sim no lawv tseem tsis tau paub meej tias yog tus huab tais twg cev, tab sis nyob tsis deb rau ntawm nroog Xoob Thaum no, 600 xyoo dhau los lawm, muaj ob tug huab tais Hmoob hu ua Loov Xib Puab thiab Vwj Heb Miaum. Kuv kuj mus txog rau ntawm nkawd lub zos nyob rau xyoo 2003. Thaum ntawd nkawd lub zos lub npe hu ua Xib Ntxaij, txhais tias zos tshiab. Xyoo 2004, ib tsoom kwv tij Hmoob thiab cov nom tswv hauv xeev Kim Tsawb twb muab lub zos Xib Ntxaij no hloov npe los yog daws npe mus hu ua zos huab tais Hmoob lawm. Muaj caij kuv mam li tham txog lub zos huab tais Hmoob no, thiab tham txog huab tais Loov Xib Puab thiab huab tais Vwj Heb Miaum rau nej sawv daws mloog nyob rau hnub tom ntej no. Xyoo 1797, Swv Liaum Teej thiab huab tais Vwj Theeb Yim, uas yog huab tais Vwj Paj Yias tus tub, nrog Suav rog sib tua nyob rau ib cheeb tsam ntawm Pheej Looj, ntawm huab tais Vwj Paj Yias lub zos. Swv Liaum Teej kuj raug phom tuag rau ntawm no. Nws rab ntaj hais dhau los lawm, lawv khaws tau ntawm ib cheeb tsam no. Swv Liaum Teej yog tib tug hau rog Hmoob uas sib tua tuag nyob tom tshav rog, dua li cov ces raug ntes tau coj mus tsim txom tuag xwb. Nyob ntawm lub zos Ciaum Loov, nyob kiag ib sab ntawm Swv Liaum Teej lub zos Taj Txaij Yees, sawv daws yeej nco ntsoov tias Swv Liaum Teej yog lawv tus cawm seej, yog tus tiv thaiv lawv lub zej lub zos. Xyoo 1984, cov Hmoob thiab cov nom tswv twb ua tau ib tug pej thuam pob zeb siab li peb tawm neeg ua kev nco txog Swv Liaum Teej. Swv Liaum Teej lub npe kuj muaj ntsiab lus zoo. Liaum mas txhais tias tiv thaiv, Teej txhais tias zej zog, Liaum Teej ces txhais tias tus tiv thaiv zej zog. Thaum peb Hmoob tham txog peb Hmoob tej txuj ci, kev sib ntaus sib tua, peb tej peev xwm ua rog, Swv Liaum Teej yog ib tug piv txwv uas peb me nyuam Hmoob yuav tau nco ntsoov txog. Raws li niaj hnub niam no tshawb tau xwb, Swv Liaum Teej rab ntaj yog ib rab uas loj thiab hnyav tshaj plaws. Ib txhia kuj xav tias tej zaum rab ntaj no yog rab uas Swv Liaum Teej siv hom khaj ua si xwb, yuav tsis yog rab uas Swv Liaum Teej siv nrog Suav rog sib tua kiag. Tab sis txawm yog rab uas siv hom khaj ua si xwb los niaj hnub niam no yeej tsis muaj neeg nqa thiab kiv tau rab ntaj hnyav 33.5 kilogram los yog 139.7 pound. Tej no yeej qhia tau rau peb me nyuam Hmoob tias tej laus thaum ub yeej muaj txuj ci tes taw zoo heev li dab neeg hais tiag. Kuv kuj nug cov kwv tij Hmoob Xoob thaum tias yog muaj neeg muaj nyiaj heev tuaj yuav Swv Liaum Teej rab ntaj no, lawv puas yuav muag? Lawv teb tias Swv Liaum Teej rab ntaj no tseem ceeb rau peb haiv Hmoob li keeb kwm heev, nyiaj txiag yeej yuav tsis tau rab ntaj no li. Qhov no kuj yog kev ras xeev ntawm peb haiv Hmoob niaj hnub niam no. Ib tug cawm seej ntawm peb Hmoob nyob rau kob rog 1795 txog 1806 no, kuj yog Swj Miv Mej los yog Swj Yaub Mej. Phau ntawv haiv Hmoob Liv Xwm muab Swj Miv Mej lub npe txhais hu ua Swj Mog Mim. Swj Mog Mim yog ib tug poj niam Hmoob uas tau nrog cov txiv neej Hmoob sab laj txij tog txij peg thiab sawv tua Suav rog thaum pib txog thaum txoj sia tu nrho. Nws yog Hmoob Kim Tsawb nyob rau lub zos Taj Thav, nyob li 30 kilomev mus rau sab qab teb. Nws yog tus uas pab muab Swv Liaum Teej thooj ntaub coj mus xaws ua tsib tug chij Hmoob. Nws yog ib tug thawj hau rog coj ib pab rog poj niam. Lawv nyiag ua tub sab tua Suav tej neeg thauj khoom thiab hlawv lawv tej txhab phom, txhab mos txwv. Suav rog mas ntshai Swj Mog Mim heev, lawv thiaj tshaj tawm tias yog leej twg tua tau Swj Mog Mim, ces lawv tuaj yeem muab phaj tshab rau tus neeg ntawd. Muaj ib hnub txawm muaj ib pab poj niam nqa tau ib lub taub hau lo nrhav liab vog los rau ntawm lub yeej rog Loov Ciaum Tooj tias lawv tua tau Swj Mog Mim lawm. Thaum tus thawj hau rog Suav tab tom los tshuaj lub taub hau, ib tug poj niam ntawd rho hlo nws tus qws peb ya los muab tus thawj hau rog Suav ntawd ntaus tuag kiag. Nws thiaj nthe plawv plo tias, pab poj niam Hmoob tus thawj Swj Mog Mim txawm nyob qhov no, koj puas paub txog koj pog? Ua rau pab tub rog Suav twb hab nwb nuv tsis pom qab yuav ua li cas. Swj Mog Mim lawv thiaj nrog cov Suav rog no sib tua ib pliag lawv mam li khiav tawm lawm. Niaj hnub no cov Hmoob nyob ntawm lub zos Tshaav Cib Txaij hauv xeev Kim Tsawb tseem hais muaj zog zis txog zaj dab neeg uas muaj lub npe hu ua Swj Mog Mim xa taub hau. Tom qab huab tais Vwj Theeb Yim thiab Swv Liaum Teej nkawd twb raug liam sim tag lawm, Swj Mog Mim mam raug Suav ntes tau nyob rau ntawm Yoov Xuaim hauv xeev Huj Naj, thiab coj mus hlais ib daig zuj zus rau tshav ziab tuag rau lub 2 hlis ntuj xyoo 1797. Tej no yog lub peev xwm ntawm peb Hmoob tej poj niam thiab lawv tej kev nyiaj ntxeem nyob hauv peb Hmoob li keeb kwm. Peb haiv Hmoob tej poj niam yeej yog ib co uas tau nrog tej txiv neej Hmoob nyiaj ntxeem txij tog txij peg thiab tiv thaiv peb ib tsoom Hmoob los txog ntua rau niaj hnub niam no. Yog tsis muaj peb tej poj niam Hmoob ua lub siab tawv qhawv nyob nrog peb tej txiv neej Hmoob, txawm yuav txom nyem txij ntuj los xij peem, peb haiv neeg Hmoob los yog lub npe Hmoob yeej tsis muaj nyob los txog rau niaj hnub niam no. Ntau ntau zaug nyob hauv keeb kwm, peb tej poj niam Hmoob yog cov uas raug tsim txom tau yam tu siab tshaj plaws. Ntau ntau zaug txawm peb yog txiv neej yawg los peb yeej pab tsis tau peb tus poj niam ntawm peb lub xub ntiag. Kuv tus kheej thov ua tsaug rau peb cov poj niam Hmoob Txawm peb tsis muaj peev xwm, tsis muaj lub zeem muag, tsis muaj teb muaj chaw, muaj nom muaj tswv los tiv thaiv peb tej poj niam li luag lwm haiv neeg tej txiv neej yawg, los peb tej me poj niam Hmoob kuj tseem ua ib siab nyob nrog nraim peb cov txiv neej Hmoob ua lub neej qev luag toj yug yaj, qev luag tais rau ntxhais. Ntau ntau zaug kuv tus kheej kuj xav tias peb tej txiv neej Hmoob puas yog tseem txiv neej yawg tiag tiag? Ua cas luag lwm haiv neeg tej txiv neej yawg muaj peev xwm tsim teb tsim chaw rau luag tej poj niam me nyuam nyob nrog txoj kev thaj yeeb nyab xeeb? Ua cas peb tej txiv neej Hmoob ho ua tsis tau li luag lwm haiv neeg tej txiv neej yawg? Ua cas peb tsuas txawj sib txov sib tua ntawm peb tus kheej ua nrov ncha hmoov lug xwb, es cia peb tej poj niam me nyuam ntshaw luag lwm haiv neeg txoj kev thaj yeeb nyab xeeb thiab vam meej? Peb puas yog tseem txiv neej yawg tiag? Nyob hauv kob rog 1795 txog 1806 no, peb Hmoob muaj ntau tus neeg thau haiv uas ntxeev siab mus tuaj Suav tog rov tua Hmoob. Ob tug Hmoob thau haiv rov taw tuam ntuj ntxeev siab rau ib tsoom Hmoob nyob hauv kob rog no yog Yaj Feeb thiab Vwj Loov Teeb. Xyoo 2003, kuv puav leej mus txog rau ntawm ob tug neeg thau haiv ntxeev siab rov taw tuam ntuj no ob lub zos. Yaj Feeb mas nyob ze ze rau lub nroog Xoob Thaum. Thaum Swv Liaum Teej, Swv Xab Pov thiab Vwj Paj Yias lawv sawv nrog Suav sib tua, Yaj Feeb yog ib tug hluas Hmoob uas muab xov rau Suav. Tom qab no, nws tau ua ib tug thawj hau rog loj los yog ib tug nais phoo. Nws lub tsev kuj loj heev. Tam sim no lawv muab nws lub tsev tig ua ib lub tsev kawm ntawv rau me nyuam yaus. Nws tus laj kab pob zeb uas xov ncig nws lub tsev kuj loj hauj sim thiab. Qhov seem ntawm Yaj Feeb ces tsuas tshuav nws lub tsev thiab tus laj kab pob zeb no lawm xwb. Nws yog tus ntxeev siab tuaj Suav tog tua Hmoob nyob rau kob rog 1795 txog 1806. Tab sis los txog rau niaj hnub no kiag yeej tsis muaj ib tug neeg yuav puab pej thuam rau Yaj Feeb los qhuas tias nws yog tus neeg thau haiv. Tus neeg thau haiv thib ob nyob rau kob rog no yog Vwj Loov Teeb. Vwj Loov Teeb lub zos Yaav Pob Txaij nyob xeev Huj Naj, sab hnub poob. Tam sim no muaj li ib puas ntau yim Hmoob nyob rau ntawm lub zos no. Xyoo 2003, kuv mus txog rau ntawm Vwj Loov Teeb lub zos, mus taug saib qhov seem ntawm tus neeg ntxeev siab rau haiv Hmoob ho tshuav dab tsi, nws thiaj yuav phem ua luaj. Hnub peb mus txog rau ntawm Vwj Loov Teeb lub zos Yaav Pob Txaij no, yog lub ob hlis ntuj tseem no heev li. Daus thiab npu mas dawb pes vog thoob plaws qhov txhia qhov chaw. Peb mus txog rau ob peb lub khw Hmoob, tej kwv tij Hmoob no zoo siab heev thaum lawv pom peb tuaj txog rau lawv lub zos. Tab sis thaum nug txog Vwj Loov Teeb li keeb kwm mas lawv twb tsis xav teb, thiab txaj muag tham txog Vwj Loov Teeb li keeb kwm heev, vim nws yog tus neeg uas tau ntxeev siab rov taw tuam ntuj rau haiv Hmoob lawm. Txawv hlo lwm lub zos lawm deb heev. Lwm lub zos thaum peb nug txog Hmoob cov thawj coj thiab thawj hau rog nyob rau kob rog no, mas tus hlob tus yau, tus nco tau qhov twg los zoo siab hlo sib txeeb piav rau peb mloog txog peb tej hau rog, tej thawj coj uas tau tiv thaiv thiab tuag rau ib tsoom Hmoob lawm. Tus yuav coj kev mus ncig saib lawv tej ntsa loog, tej chaw sib ntaus sib tua, tej pej thuam los muaj. Tus yuav npaj su rau peb noj los muaj. Tus piav li cas los muaj txhij muaj txhua. Tab sis thaum peb mus txog Yaav Pob Txaij thiab nug txog Vwj Loov Teeb, mas tej kwv tij Hmoob no tsis qheb siab tham li. Lawv yeej ua rau yus pom tias lawv nyob yuam kev rau Vwj Loov Teeb lub zos lawm xwb. Vwj Loov Teeb yog ib tug thawj coj Hmoob nyob rau ntawm lub zos no, thiab kuj nplua nuj hauj sim. Nws thiab huab tais Vwj Paj Yias mas koom pog yawg. Nws lam yog ib tug Hmoob tab sis muaj siab txia ntshav txev, ntxeev siab ob peb zaug rau ib tsoom Hmoob. Xyoo 1887, Vwj Loov Teeb tau qhia Suav rog mus ntes ob tug thawj Hmoob, Swv Mam Yib thiab Loov Kuab Yeev, nrog rau 130 tus pej xeem Hmoob uas Suav rog muab hluav taws hlawv tuag tas nrho nyob rau Feej Huam. Tom qab ntawd Vwj Loov Teeb kuj nqus ces dev pem zog los nqua hu cov thawj Hmoob tuaj sib tham nyob hauv nws tsev, thiab hau ntshav cog lus sib koom siab tua Suav rog tau ib ntus. Ib xyoos ntau tom qab xwb, Vwj Loov Teeb lub siab qub rov txia ntshav tuaj. Lub caij nyoog nws twb xav ntxeev siab rau huab tais Vwj Paj Yias lawm. Nws raug Suav rog ntes tau thaum lawv tuaj tua Yaav Pob Txaij, ib tug neeg uas muab nws tus kheej txoj sia saib loj tshaj haiv neeg. Vwj Loov Teeb pom zoo ntxias kom tau huab tais Vwj Paj Yias los rau Suav cuab, thiab pom zoo coj Suav rog mus tua Hmoob rau qhov txhia qhov chaw. Tsis ntev tom qab ntawd, huab tais Vwj Paj Yias txawm raug Vwj Loov Teeb ntxias tau mus rau Suav ntes. Lub 3 hlis ntuj xiab 25 xyoo 1796, huab tais Vwj Paj Yias thiaj raug Suav muab hlais ib daig zuj zus nyob hauv ib lub yeej rog rau sawv daws saib. Xyoo ntawd huab tais Vwj Paj Yias muaj hnub nyoog 67 xyoos. Xyoo ntawd thiaj yog ib xyoos uas lub ntuj tsaus heev rau peb ib tsoom Hmoob. Nyob rau ntawm lub zos Yaav Pob Txaij no, tus ncej zeb, tus pej thuam pob zeb, nco txog Vwj Loov Teeb tus txiaj ntsig tias nws yog ib tug Hmoob uas tau pab Suav tua yeej Hmoob, mas tsis pom muaj nyob rau qhov twg li. Tus pej thuam no yuav ceeb laj muaj heev, vim haiv neeg Suav mas ib txwm ntxub tus neeg ntxeev siab rau nws haiv neeg. Qhov twb muaj lawm thiab yuav muaj mus tag ib txhiab ib txhis, ces yog qhov tias me nyuam Hmoob yuav muab Vwj Loov Teeb los ua ib qho piv txwv nyob rau hauv vaj hauv tsev, nyob tom tshav puam thiab nyob hauv tsev kawm ntawv, thaum lawv tham txog cov Hmoob thau haiv ntxeev siab rov taw tuam ntuj rau peb haiv Hmoob. Thaum ub Vwj Loov Teeb zam dhau Suav rab hniav ntaj hniav riam, tab sis niam no nws yuav zam tsis dhau haiv Hmoob li keeb kwm. Lub txim nyob hauv keeb kwm, nws yuav nyob thiab yuav mob mus ib txhiab ib txhis tsis paub ploj. Ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob, kuv ntseeg tias peb txoj kev ram xeev ua Hmoob niaj hnub nim no yuav yog lub tshuaj uas cheem tau peb Hmoob rov ntxeev siab rau peb haiv Hmoob. Thaum muaj kev ram xeev txog peb haiv neeg lawm, txoj kev ntxeev siab, txoj kev thau haiv rov taw tuam ntuj, kuv ntseeg tias yuav tsis muaj ntxiv lawm. Txoj kev ram xeev no yuav ua rau peb Hmoob zoo siab hlo, tuag hnub no kom peb haiv Hmoob ciaj tag kis. Kuv yog Laj Lim, sib ntsib dua mas ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob, ua tsaug. Cov txog peb haiv Hmoob.